Hi! Come and study with me for the TESDA NC2 Caregiving Assessment. Ang studihan nako ron are the different pulse locations. So, kaning mga naay dot nga blue, kani sila ang mga naay pulse. So, first is this one. It's called temporal or ang temple sa ulo. Next is this one. This is called facial. Pwede makakuha og pulse sa face. Next is this one. Sa may sa may liog dapit kay di ba na may mupitik-pitik diha sa liog. It's called carotid. Next is kanidiri kanang ang opposite side bitaw sa elbow. Ang tawag na kay brachial. Next is kaning sa may wrist dapit. Ang tawag na kay radial. Tapos kanina pod sa may private area dapit. It's called femoral. Tapos kanina pod next kay kanang opposite side sa knees, so sa likod nga area, it's called popliteal. Tama ba? Popliteal. Tapos next is diri kaning nga part sa tiil, it's called dorsalis pedis. Dorsalis pedis. Tapos kanina pod sa may ni nga part, kanang diri nga part it's called posterior tibial. So kani we have 9 different pulse locations: temporal, facial, carotid, brachial, radial, femoral, popliteal, posterior tibial, and dorsalis pedis. So kato lang, follow me for more TESDA Caregiving NC2 assessment reviews.